Aw le, vawisuna ei story hung tiem ding hi kawppui nei zing si a, nuhmei dang ngaizawng nei ti thupui hmangin ei hung tiem ding a nih. A hmasa takin ei channel hi i lo la subscribe naw a ni chun, mi lo hlutsak pek ding cheuin viewers hai po po ei hung inngen mawl mawl a nih. Story ei tiem hmain thil pakhat. Story post nuomtuhai chun number hi description-a ei sie a, contact thei zing kan nih. Aw le, ei thupuia hei lut nghal ei tih. Rawngbawltu le mi tam takhai intalbuoi phak vena a nih. A tu tak hi a thiem naw ning a ta. Mi pahai am, nunghak-hai? Ka hriet dan chun nuhmei hin mi pasalhai ngaizawng tumin bul ṭan, mi hmasatu ni ngai kher naw ni hai. An ṭanna hi pasalhai hi an ni lem hlak. Nunghak an hmu le ṭawngmawi hmangin thlem ang deuin inmawi tawkin an hang biek a. Nuhmei lungril inno tak chun ngainatna chin lo nei ta in, a tawpa chun a hriet naw karin changa awkin a um hlak. Pawmlai nei zing siin nunghak an dit zawng an hang tawng fu hnung chun an mizie hriet tumin an hang fiem vel a, sunzawm pei chi a nih ti an man thiem thei lem chun an ngaisak peiin nuhmei lawmna tawkin an hip thiem dan ding tak ngaituoin kawppui bo angin sum le pai le inthuoa an hang bei tak tak chu an nunghak biekhai ta dinga inro nei lovin an mamawhai inchawpekin an dit dit thawpekin an pieng champha khawm a lawmpui thiemtua an ṭhang a, an lungngaina an beidawngnahai chu hnemin an hang tuoi vel a. A rukin fimkhur tak siin par ṭhat lai thliek ngei tuma an hang bei tak tak chu an kher thluk ngei ngei hlak. Chuong ang taka ngaisaka dawttu laka chun pawmlai a nei le a nei naw dawn ta lovin bela suong hmin sa ang elin ṭhang zo ta hlawl lovin mi pasalhai zuna chun chepa angin an lo awk ta lai lem ta hlak a nih. A suok hun lai suokna chang hre lovin an ṭap haw seina ding chau a nih. Nuhmei hi an mak bawk a nih. A ngaisak taimatu le dawt taka a thluna kawia zawm peitu, a uksak taimatu chu an poimaw tak nia hrein, thaw fua inngaiin, pawmlai nei e ti chuong lovin an hmangai tak tak an sawn a, an hma bula dawl zawrin an zawr el ta hlak a nih. Mi pahai hlak chun hieng anga uksak naw chun nuhmei lungril kha an hne thei naw an inlau si a, an hun ṭha po po zawng lai angin nunghaknu ta dingin an hmang fai a ni tak. Hi lei hin lungril tuiral kai nawhai chu tuolbawm le inngaizawng ei hriet thei naw an ti ang elin, invawt mi dawk angin awlsam takin an hriet naw kar an lo inhmin hlak. Sienkhawm ṭhenkhat ruok chu tawk chang el thei lo chi khawm an bo bik nawh. Lungril tuiral kai pawlhai chu ram arsi niar ang an nih. Awk an intak, changkamtu changa awk lo dan an hriet em em leiin an fimkhur hle thung. Mi pahai zuna tlu lut tahai chu mi pasalhai hang dit el ta chu mihai mak ti a kai a, mi nuizat bur an ni ringawt. Hmathlir nei naw ta ding chun awm lo baksak ngai ding khawm ni chuong lo chu. Hieng ang mihriem, nuhmei nei zing si a ngaizawng nei chinghai hi kohran ṭhuoitu khawm an fihlim bik chuong nawh. Mihai hriet inlau em emin a rukin an ler em em a, min hre ngan ta mualpho rawi ka tih ti an inlau em em siin ler bansan si lovin pulpit sermon le an thaw kawp a, ṭhenkhat chu an mualpho pha ta reng a nih. Mualpho inlau em em si, an ching dan ṭha lo sim tum bawk si lo, an nuhmeihaiin hre thawi tham ta si, lungril na ngawi ngawia siemin inthup ṭang ṭangin rawng an hang bawl a ni awm a. An nuhmeihai an suklungsiet um bawk, an rawngbawlna ten a um bawk. An thilthaw ang peia lawmman lak hun pha mawl hin an lawmman ding hi lak fur um naw leng a tih. Nunghak le nuthlawihai, in hriet chieng lo pasal, mi pasalhai hrim hrim chu be tam naw unla, ṭawngbau hlum deuin be ngai naw ro. Mi pahai sai thei dingin tum ngai naw ro. Mi dit lai naw chu ti naw hram ro khai. Mi pawm lai ti i hriet zing si chun kar inhnaipui lo a him tak. Lungngai naw ro. Zawng lai ṭhaleng val sing za tam an um an nawm. Makpa dinga insit um lo. Aw nunghak, i par mawina hi mi pahai kuta inhlan lul naw rawh. Tulai hin hi thil hi hril ding a um zing ta leiin fimkhur seng tum ei tiu. Mi pahai khawm ni sien, nunghak khawm ni sien, hieng ang thil ṭha naw an ching chun an suol dan thuhmun char a nih. Awle, ngun taka lo ngaithlatuhai po po inhlawkpui ngei ka beisei. Khuonu zarin dam ei ta, thawnthu dang le ei intawng nawk vat ding a nih.